So mga tugang, iyan po ang mga istoryang sa tuya pong aabangan. Ngunyan po sa ika-22 na edisyon po ang programang Pag-urulayan ta po. Kay baan sa inyong pong lingkod, si Kagawad Lito de Rosario kang sudad kang Naga. Duman po nagdadangog sa mga radyo ngunyan sa 89.5 radyo natin sa pagi po ni Station Manager Mape Mariscal and sa 105.5 Bicol Idol FM sa pagi po ni Idol Bong Villacruz. Kumusta po kamo? Sana yawan po kita sa pirming maray na kamugtakan. Sa mga nag-aantabay sa inyong mga harong, sa mga auto, asin sa mga yawan po sa mga tindahan, sa mga merkado, sana po yawan kita sa pirming maray na kamugtakan. Mga tugang, sa edisyon tapong ini ngunyan, tanan ta po ning oras ang sa tuya po mga frontliners. Pero ang bigdutukoy ko po, bako po itong mga yaon sa laog kang ospital, bako po si mga nakaabang sa checkpoints, mga uniform personnel, asin bako po itong mga opisyal ka na gobyerno. Alagad sinda po mga katuwang taman. At tangari pong masusog ang mga nagkaigwaning contact sa mga pasyenteng nagpositibo sa helang. Katuwang tapos sinda ang mga contact tracers. Tangarig mapundo po ang paglakop kan virus hindi po sa satuyang lugar asin sa iba pa pong lugar. Kung ano ang mga proseso na sa inda pong inaagihan, aramon ta po yan sa istoryang ini. Kumusta ka mo sa grupo nindo, Sir Hubert? Ngunyan sir, grabe ang challenge na pag-aagihan pero habang oral daw, habang naghahaloy, almost more than a year na actually po baga ang pandemic and increasing ang numbers ka mga positive cases sa Naga, mas nagiging challenging para sa mga contact tracers. Pira ka mo igding contact tracer na pig-assign kan DILG igdi sa LGU Naga? Ngunyan po kampuon kang February 15 hanggang ngunyan po igwa kaming 30 na contact tracers. 30. Itong 2020, Iya po. itong halos sarong taon na ito, pira ka mo gabos na? Puon po kang October 1 hanggang December 31, about 190 contact tracers. Pero pag puon pong February 15 onwards, nag-rehire po ang ang DILG ni mga contact tracers from almost 190, 30 lang po si nailaag po sa Naga City. Sa Naga City. So, kung hihilingon mo talagang kumusama compensation nindo. Ang sweldo nindo DILG pa ano? Po. Sa DILG po naghahalian sa muyang sweldo. And araw po delayed. Medyo arog po kang pandemic challenge man po. Ngunyan, ano ang na-encounter nindo sa day-to-day na ano, lalo na ngunyan kapara dakol ang COVID cases sa namin? Ano ang basically na-encounter nindo? Enot po dyan, sir, ito pong increasing number of COVID cases. Pag sinabi ta po kayang may saro or duwa or ngunyan na aldaw, igwa kitang 28 na kaso, data lang po pig-urulayan si pasyente mismo. Okay. So pag sinabi ta pong active cases na 28, iyang pong 28 na yan, kaipuhan hanapon ng mga close contacts. Mayo na po sigurong concern naman sa nag-positive, ayan po, piglalag na sa facility, or kung kaipuhan tugutan na nasa araw, mayo man po ang problema. Pero kaipuhan hanapon po si mga naging close contacts ninda. Ang pigka-target po kang DILG, as in kang DOH, sa kada sarong nagpo-positibo, dapat makahanap ng 37 na close contacts. So as of now, yan po ang challenge na mahanap ni kung si isay si mga naging close contacts kan sarong nag-positive na pasyente. So, meaning, ngunya na time na ni pig-record ta, today is Tuesday. Yes po. 26 ko yan. 26 of April, may positive kitang pira positive. Nasa 28, sir. 28. Kitang confirm na 26 and about 2 na
mayo pa pong Bicol number, pero iyan po confirmed na kan sarong private clinic sa Naga na sinda positive po for COVID. So, bali ang hanapon mo times 37. 37. Kung kakayanan po, layo po ang pigigibumingon yan. Primary, secondary, hanggang tertiary level nga ni po ning close contacts mahanap. Igo po mga instances na kung ang sarong positive, day man talaga nagpaparaluwas, pwedeng mayo pong maideklara. Or kung day si kaibanan ng sarong. Pero ito pong mga nagtatrabaho, dyan po ang medyo dakul na close contacts na ililista mi po. Nakamati naman ka mo ning discrimination mo na? Iguana, sir. Iguana. May refusal sa po sa pag-lockdown. May refusal hali duman sa pamilya na di nagtutugot na magpa-lockdown. Ang nag-i-enot po na magduman para mag-lockdown, na mag-impose kang lockdown si contact tracing team. So, yan po medyo nagdi-discriminate sin data, naghahapot ko anong authority. Igwa man pong iba na pag inaapudan mo, nagre-refuse magsimbag. Igwa man po mga instances na ang hiling sa mga contact tracers dahil po nagpapare-irikot, baka iyo pa ang source kang virus. So, may mga pagkakataon. Pero ini po, daiman po sa oral daw na na-experience. Digdi po sa Naga, more accommodating ang mga pasyente. Actually po sa Inda, mas appreciated ninda itong naapudan sinda, nakukumusta sinda, may nagduduman sa harong ninda, as in, naaaraman po kung ano ang pangangaito ninda. Itong mga itong mga ma-refuse na ano ang yaon sa batas para lang sa kaaraman kan sa mga nagdadalan. Okay po. Ang pigi-implementara po sa Naga, pag iyan po confirmed patient na, naaraman ta na po, nahali sa DOH, may Bicol number na, as in, talaga po siya positive for COVID, ang enot na dapat gibuhon, ma-lockdown po ang harong. Masecure ta po si harong, masecure ta po si mga tao nga sa harong, as in kung ang pasyente kaipuhan mailipat sa facility, dapat po mai-extract na yan sa harong. So, kaipuhan po na ma-lockdown tulos. Yan po si sinasabi mo, ma-lockdown tulos si harong kan sarong nag-positive na pasyente. Anong mga inagyan nindong training ka ni, Sir Hubert, bago ka mo na-hire kang DILG? Po. Several trainings po. Enot, pig-train kami sa kung ano ang batas. Okay. Ano po ang kaipuhan, gibuhan kan sarong contact tracers. Ano po ang dapat na paagi para makipag-communicate sa mga nagpapasyente, sa mga pasyenteng nagiging positive for COVID, as in po with highlight on the Data Privacy Act. Na di po pwedeng basta minasa na isabi kung kiisay ang mga nagiging positive sa COVID. Igwa po man pigtataong training ang city, aside from the DILG, sa pang-oral daw may pong pag-communicate sa mga pasyente as in sa mga close contacts po nila. Namamati na po na kaya talagang dapat maalalayan ang mga contact tracer kasi aram tuman delayed bagang maray ang sweldo kang lalo na ta-expose ka mong maray sa hiling ko sa pag-irib ako sa Sanggunian, ilingon mi kung paano man matabangan ang Salamat na maray, sir. Ang grupo nito. So, any appeal sa public na si mga nagdadalan sa toyo nganyan niya. Pagpababa kang numero kang COVID, then itong mga ano ang pwede nilang kooperasyon na pwedeng ika-extend sa toyo. Okay po. Siguro po ang padagos na pakiulay kan sa tuyang gobyerno na kung bako man pong importante ang gigibuon sa luwas, magtinir na lang po sa harong. Pagsunod po, pangalawa, pagsunod sa mga health standards or health protocols, nakulang tabang po iyan na dapat ang gabus nagsusunod sa kung ano ang health protocol na pigsiset. Bako lang po iyan kang syudad, bako lang po iyan kang Pilipinas, but international, iyon rin po iyan ang pigsusunod. Pangatulo po, in the event po na igwaning positive sa harong nindo, day po magduwa-duwa na magdeklara kung sisay ang close contacts, as in kung nagsain po ang sarong pasyente. Ini po pag ini po nagibuta, mas amay ta pong nahanap ang mga close contacts, mas mapipreventa po ang pag-spread ng virus. Kasi po, mas amay ta pong naaaraman kung nagsain ng pasyente, mas amay ta pong maaaraman kung sisay ang naging close contacts, mas amay man po ang pag-preventa na ang virus na ini maglakop pa. So, cooperation pong maray kang individual sa kakang community ang kaipuhan ta po. Salamat, Tabi, Sir Hubert, no? Senior Coordinator kang Contact Tracing Team ng DN. Thank you, Councilor Lito. Saludo po kami sa Indo, Sir Hubert, as in sa bilog na contact tracing team.
Bako sa naman po iyan, hindi sa Naga City, kundi sa iba pa nindang mga pagiriba sa ibang parte kang nasyon. Salamat pong maray sa inyong mga sakripisyo, sa inyong kamautan na makatabang sa tuya pong komunidad. Tangarig masusog ang mga pasyente na madalas po dahil nag-aaram na sinda na palan carrier na kan virus. Dakula na maray po ang papel kan mga membros kan contact tracing team. Siring kan naunambitan po ni Sir Hubert, imagine nyo po, saro sa 1:37. Sa kada sarong pasyente, sususugon ninda ang 37 posibleng nagkaigwaning close contact sa inda. Pero sa mga pigdumanan ninda, iyo ang mga contacts na nairehistro po sa e-Salbar application kang syudad. Sa ipinaluwas pong report kang LGU, asin padagot sa pinapaluwas, mahiling ta po dyan kung pira ang posibleng naging contact kang positibong pasyente. Gamit po ang sa tuyang contact tracing application hindi po sa syudad kang Naga. Kaya dakulang tabang po ini para sa inang grupo, sa mga contact tracers, tangaring pong mas maparikas ang pagsusog sa mga close contacts kan mga pasyente. Padagos na pong gamiton, ini hindi po sa tuyang syudad, ang pigapon natong e-Salbar contact tracing application tool. Mga tugang, dahil pala po nahaloy, nagpaluwas na po ng desisyon ang korte na may kinaraman po sa paggamit kang sa tuya pong e-Salbar o sa tuya pong contact tracing tool, hindi po sa tuyang syudad kang Naga. Pigdeklara pong unconstitutional ang mandatory registration igdi para sa mga residente, maging yan po permanent o temporary na naalaog hindi po sa tuya pong syudad. Yan po nakapalaman sa Ordinance Number 2020-086. Alagad po, ang siring ng mga bagay na korihir sa paagi kang Amendatory Ordinance 2020-101 na ipinasarman po kan Sangguniang Palusod asin pig-aprobahan kan sa tayo pong alkalde, si Mayor Nelson Ligacion. Sigun po sa korte, ang ordinansang sa tuyang pigbusol, malinaw po, bakong violative pag-abot po sa Equal Protection Clause kang konstitusyon. Sigur man po giraray sa korte, ang e-Salbar app design substantially compliant sa Data Privacy Act asin sa implementing rules and regulations sa kanina. Kaya po sa ngunyan, padagos-dagos po ang paggamit nato kang e-Salbar application sa mga establishmento hindi sa Syudad kang Naga asin sa mga obligadong maggamit kani. Alagad, of course, igwa po ning alternatibo ang mga residentista, pwede man magsurat duman sa mga logbook kung nabo po nindong magpila na pagparasurat, mag-download po kita kang application na nita, hindi po pigsabi kang korte na valid and constitutional ang mayoriya kang mga provision kan sinambit ng ordinansa. Ini po ang pagmaot kani kan lokal na gobyerno, yun na mapaatan na po ang padagos na pagparalakop kang COVID virus hindi po sa tuyang syudad. So dako po ang pasalamat mi. Sa kanya po, mayo na kitang duda sa implementasyon kang e-Salbar application hindi po sa tuyang syudad. Tugang ang sa tuya pong pangadji sa mga panahon na ini, iyuan mapundo na ang paglakop kang virus. Iyan ang mayor na obeto kan sa tuya pong syudad, asin na aram na po na bakong suba-suba ang sa tuyang sitwasyon sa ngunyan. Ang kada saro po sa tuya, ikuning obligasyon, natabangan po ang sa tuyang komunidad.
So liwat mga tugang, di po kita makalingaw na utubon ang minimum health standards kang Department of Health and magsunod po sa mga regulasyones kang Interagency Task Force. Tangari pong mag-slow down ang pag-spread kang COVID virus hindi po sa tuyang lugar. Duman po pala sa mga daing nakadalan kan sa tuyang pong nakaagi mga episode. Balikan ta lang po ang sa kuya pong Facebook page as in YouTube channel Kagawad Lito del Rosario. Pero po hindi, nadadagugman po kita sa 89.5 radyo natin as in man sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadagugan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga as in madadalan man sa Facebook page as in YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdisa sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950 313 3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Beno po, kanakaaging edisyon, nadangumta po ang mga privilege speeches kang mga city youth councilors kang sa tuyang syudad. Siriman sa tuyang pong city youth vice mayor. Ini po katakod kang city youth man program na haloy na pong pigigiboy di po sa Suriganaga. Pigpunan pa po ni kan panahon ni dating alkalde Jesse M. Robredo. Sa ngunya po, nagpapasalamat ako. Natanan po kita ng pagkakataon na makaulay ang sa tuyang pong city youth mayor ngunya pong taon. Konsisay po siya, ano ang sa iya mga pangaturugan para po sa tuyang syudad. Aramon ta po sa segment na ini. Unique ang pangaran mo, Ayun. Mayora. Pwedeng i-explain mo, saan naghali ang pangaran mo? Actually po, ang Verliness, mayo pong explanation si mama ko kung saan po yan naghali. Pero po si Nimya, tigpangaran po siya after po sa tita ko. Sa tita ko po na sunod niya dahil ako babae ng aki. So mapa po kasi ng aking babae and talaga silang aki at all. So if ever da po, ako ang gusto nila maging aki. Kaya pinangaran po si ako after her. Kasi po nagadan po siya 5 days po after ako imundag. Okay. Gano po, replacement ako at some point. Kaya Pero ka magturugan? Tulo po. Tulo po kami. Si mga tugang mo, anong mga edad na ganyan? Si kuya ko po 27, si ate ko 26. Si kuya ko po computer technician, si ate ko graduate po ng education, English. So ikaw ang bunso. pinakabunso. Opo. Sa mga parents mo, kamusta man? Okay man po. Okay man. Opo. Nag-start kaya siya, aki pa lang, elementary, student leader ka na, no? Grade 6 po start. Yan.
Pero yung pag-i-istorya mo. Grade 6 po ako kato, nag-start po akong maging part ng student organization. Actually, ano po siya, Supreme Student Organization or Supreme Pupil Government po siya. Tapos naging Public Information Officer po ako kadto. Actually po, appointed lang po ako kadto. Nadawag ako sa election. Tapos nanggana, naglipat pong school. So, tig-appoint pa ako. So, duman na po nag-start si drive ko na magparasaling organizations. Tapos grabe po si opportunity kang nag-junior high school na ako. Naging part lang po akong student publication kang junior high school, which is sa Concepcion Pequeña National High School po. And then, pakalipat ko pong Kamhay, naging part po akong student publication ulit bilang broadcaster kang ang Isarog for 1 year, and nag-run po akong pagka-president sa Supreme Student Government kang Kamhay, and I won din po. Tapos naging Federation President po ako kang Supreme Student Government sa Naga City. Then sunod na kayo, sir, is nung naglaom na ako sa Barkada Kontra Droga Naga, nag-start ako bilang Public Information Officer, tapos nagsunod na taon, naging president na po ako. Up until now, acting president po, since di kami nakapag-election. Tapos kang college naman na po, naging writer po ako, staff writer po ako kang The Democrat, official publication kang UNC, editorial writer and broadcaster. And then ngunyan po, naging part na din kang University Debate Society and si University Student Government po. Very solid ang sa imong record sa student Leadership. movement, so not only in broadcast but also in print. Yes. Sa kasi leadership mo. Kaya siguro yung man nag-ano sa imo bilang Maging mayor. EDS na maging mayor. Ayun po. Kumusta si interview nindo? Kumusta si exams? Actually, sir, sa exam, hindi pa ako nag-expect na makakarag ako sa top 48 dahil multiple choice po duman. Hindi ko po ito naadala, hindi pa ako familiar duman at all. Pero si essay po ay confident ako na duman ako nagbawi. Kasi ang question duman, if sa lente kang sarong student leader, paano mo ma-address ang naglalangkaw na unemployment rate sa Philippines? Kasi second pong hapot sa essay is, sa loob kang 10 taon, paano mo nahihiling ang naga? So yan po, siguro duman ako nagbawi dahil sabi ko, si mga pangitorogan ko for Naga City na magiging exponent kang quality education, for tourism, and iba't iba pang aspeto po. Ayan. So, during the interview, kumusta man si interview sa inyo? Si interview, sir, I was actually po applying for vice mayor. Vice mayor po ang tiga-applyan ko. And then, ang nagtutubod ako, ang naging edge ko po duman is si community involvement ko po. Dahil for 3 years, naging part ako kang organization advocating for drugs, which is Barkada Kontra Droga Naga under the leadership of Executive Director Jose B. Importante kang Naga City Dangerous Drugs Board. For 3 years, I was advocating for anti-illegal drug movement for youth by information dissemination and alliance po sa mga schools po igdi sa Naga. So under my term, we were able to have school chapters sa public schools, and kang nag-pandemic po, kaya we're actually planning na magkaigwaning Barkada Kontra Droga man sa mga private, kaya lang po nagka-pandemic po. And actually, we were able to produce ang outstanding or model school na nag-advocate for drugs. Iyo po yan si Camarines International High School, Barkada Kontra Droga Naga Chapter, and si Cararaya National High School Chapter po kang Bikini. Ano ang nagtulod sa imo para magtaon ng dakulang oras saka enerhiya mo sa advocacy ini sa anti-drugs? Actually, sir, sa drugs, medyo off ako sa iya dahil number one, negative na maray ang connotation with regards to drugs. And masakiton siya. Dakulaon siyang problema actually. Pero, kang nahiling ko man po si mga ginigibo kang Barkada Kontra Droga Naga and kang NCDDB, when it comes to information dissemination and campaign, nagtulod sa ko to. Dahil grabe din ang suporta ninda. And nahiling ko na grabe din ang potensyal kang mga student leader sa kanya-kanyang school na may say man sinda, manungod sa drugs, kung paano ba mapapakusog ang sa tuwing information campaign with regards to that. It's just that, nagiging collective ang movement, sararo ang movement. So, napaisip po kami na, what if mag-create kita, padakulon ta si mga schools, lagan ta ang mga schools ng BKD chapter para organized kita. So para kada school may naghihiro man duman, focal point person ta para organized po. Yan. Before nag-start si interview, na-mention mo ito sa drug curriculum, si Opo.
participation in duman ka lalo na pwedeng Yan po. So sa drug curriculum po, from start to finish po, katong from planning to everything. Saro po ako sa mga youth na nag-input kung ano ang dapat na ma-inculcate sa module. Di ba po, kasi may module po yan. So ang saro po sa Just ko duman is makapacitate ang youth kung paano ba mag-iwas and such. Tapos, kasi kapag aram ta na, kung tatao na kita, we were able to capacitate other. Gotta pay it forward po to. So yan po ang na-input ko duman sa module, ang natatandaan ko. And from start to finish, I was there. Saying my inputs, my suggestions, and recommendations, especially po doon sa mga staff writers po. And pasalamatan ta ka, no? First time ko hadangog na araw ka si very extensive sa participation mo Yes. naman sa drug curriculum ordinance na Pinacan City. And nagkabistuhan ko naman. Bilang ika na ang mayor, ganyan, ano ang pigihiling mong dapat tutukan ng mga CYO? Given the very limited time na 45 days ka mong babad sa City Hall, and after that, medyo ma-relax ka mo kasi off city na ang approach ninyo. So, ang initial na plan, first ko po, na-vision ko sa CYO is lang kami maghiro sa 45 days na yan. Kaya po nga naisip ko and supportado man po kang CYO 2021 na magkaigwa kami ng General Plan of Action. Sa General Plan of Action pong yan, kada bulan, as much as possible kada bulan, may event kami. And itong event na ito magkakaigwa ng greater impact sa youth. So ngunyan po, ang pinokusan rin po muna ngunyan, di ba po, sa Youth Month, magkakaigwa kami ng seminar workshop with public speaking, sa culture and arts po. Though, to finalize po ang mga detalye dyan. Very sharp, no? Salamat, Mayora. Nahihiling ko ang direksyon kang CYO, ano? Sa ibang perspective, ano? Babad na student leader. Kanto po kaya, naging CYO man ako, 34 years ago, kinikwento po kay Ma'am na kay Mayora. Naging CYO ako to. Delegates kami from our school. Tig-lima kami, napig-endorse ng school bilang mga student leaders. Then, nagpili po by votation. So, ang pinili ko man ang market bilang very close sa kuya kasi ang sa kuya pong ama, naging utility worker sa market. So, gusto ko man maging proud siya na si Aki niya bilang naging Market superintendent. so, nakula akong punga niya ng evolution, pag-evolve kang CYO program na start kang time ni Mayor Jess kan mga panahon. So, congratulations sa imo, Mayora. Thank you po. Grabe ang nakaatang sa balikat. Maraming kayang-kaya mo yan. Ayun, sir. Siguro, message na lang sa mga hobbyista mo dyan na nagadalan sa to. So, hello na again, youth. Inot na inot. Gusto ko lang hagado ng sa indong suporta sa Samuya and understanding. Tandaan ta po na nasa tao kita kang pandemic. And ngunyan po, ongoing ang online class me. Dati po baga kayong city youth officials, summer na po sinda nagkakandak, o summer na city youth officials na sinda. Maana sindang problema academically. So kami po kaya actually nag-online class kami habang nagigiboning work sa CYO. So understanding na baka may mga activity kaming day magibo given the time constraint and budget constraint dahil 250,000 lang po ang allocated budget sa gabos na po activity. Though we are looking for partners and sponsorships para mas ma-realize yung mga projects. So number 1 is support, number 2 is understanding, and next is participation. Salamat, Mayora. Thank you, sir. Thank you po. Nalalawi pa ko sa pangalan niya, Berliness po. Salamat, Thank you Mayora. po. Thank you po. All the best tabi po, Mayora, asin sa bilog na city youth officials kang Naga, ngunyang pong taon 2021. Pero duman po sa mga nagsisilibrar ka sa indang kumpleanyo, happy birthday sa Indo. Belated duman sa mga nakalampas na, tapos na. And advance happy birthday po duman sa mga masilibrar ka sa indang kumpleanyo. Ngunyang po pala na si Mana, dyan po sa Plaza Rizal, pig-inauguraran ang wellness center. And ini po nakulang bagay sa mga mabirisita hindi po sa tuyang syudad. Igusin ng paghahaputan. And siri man duman sa mga mahilig magpamasahe, mag-relax kasi na pong mga hawak, magbisita po kayo dyan sa Plaza Rizal.
Mga tuwa nakapaabot po kami ng condolences sa pamilya po ni Lubicel Compuesto sa pong nurse po dyan sa Naga City Hospital. Haloy may pong nakaibanan sa mga training, disaster training, ano. And sa po ni sa aktibong nurse na naaraman ta po nagsuccumb sa COVID after po na stroke siya. Naging parte po ni kang pagpatalubo kan sa tuyo po Naga City Hospital sa mga pillars ni dan kan nursing staff, and dako lang pong kamunduan ta na naisihan na nagtalikod na po sa kinaban. Salamat tabi Lubicel sa mga tabang mo sa Samboya asin sa syudad kan. Sa liwat po, salamat pong maray sa mga nagdalan, mga naghinanyog sa programang Pag-Orlayan ta po. Sa otro Sabad po giraray kita, may ribanan, may istoryahan, parehong oras, alas 5 nin pagkahapon. Kung may mga maot po kamong ipaabot, mga bareta, mga pwede niya itong gibuan istorya, hindi po sa programa, mag-message na po, igdi sa indo pong lingkod, sa kuya pong Facebook page, o magkomento sa bidyong ini. So, salamat po liwat. Diyos mabalos. Parati po kitang maglikay, lalo na po ng mga panahon na ini.